Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Efisiana da Costa, iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain, programa editoriál edisaun loron ohin nian ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Germano de Sousa. Loron di'ak, señór. I loron di'ak, bondia. Oinsá ho kondisaun, di'ak ka lae? Ya, kondisaun di'ak, normál, hanesan ita servisu iha vida jornalizmu, ita-nia kondisaun mak hanesan ne'e. Espera katak kondisaun ne'ebé saudavel loos. Di'ak, hanesan baibain ita-nia konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos iha edisaun, publikasaun Jornál STL, edisaun loron ohin nian, maka tanba sá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, ka editoriál ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan konteúdu ne'ebé maka importante mós ba iha ita-nia editoriál edisaun loron ohin nian, maka ho nia títulu, Akuza Amu Belo Basa Igreja. Obrigadu. Ohin Jornál STL ba edisaun loron 5 fulan Outubru 2022. Iha edisaun editoriál ita foti kona-ba, títulu kona-ba Akuza Amu Belo Basa Igreja Timor-Leste ka basa igreja. Ne'e katak, iha títulu ida-ne'e ita foti tanba la sees husi notísia ne'ebé maka mai husi Olanda ka Belanda, no mós jornál Olanda nian, no mós husi Lusa, husi Portugal. Iha ne'ebá halo akuzasaun ba Amu Bispu Carlos Filipe Belo, ne'ebé maka agora daudaun hala'o nia misaun relijioza iha estranjeiru. Ho situasaun ida-ne'e maka hanesan timoroan sente triste, liuliu Timor-Leste nu'udar nasaun ne'ebé maka maioria katóliku, sente triste, tanba ne'e maka se notísia ida-ne'e hanesan mós notísia ne'ebé maka halo igreja Timor-Leste sente triste. No mós sarani Timor-Leste sente triste. Tanba iha notísia ida-ne'e, iha ne'ebá hatete katak Amu Belo inklina iha kazu balu. La hatene kazu kona-ba saida, maibé husi kazu ne'e, ita haree husi konteúdu notísia ida-ne'e, husi jornál ka husi média ne'ebé maka fó sai konteúdu notísia ida-ne'e, la iha balansu. Signifika katak, se amu maka komete duni kazu ruma ka, presiza mós ka tuir be jornál ninian lala'ok, presiza nian Amu Belo mós iha ninian statement ruma. Maibé, realidade akontese iha ne'e Amu Belo la iha ninian resposta ka, la iha ninian liafuan ruma kona-ba kazu ne'ebé maka akuza Amu Belo. Ita hatene katak, Amu Belo nu'udar amu ne'ebé maka durante ne'e iha ninia vida, nu'udar vida sarani nian, nu'udar vida la'o knaar igreja nian iha Timor-Leste, iha tempu hira liubá, iha tempu Indonézia, ne'ebá Amu Belo nu'udar amu ne'ebé maka sai hanesan luta ba liberdade, luta ba direitus umanus iha Timor-Leste, no mós iha igreja atu la'o di'ak, hodi nune'e maka to'o ohin loron Amu Belo nafatin iha ne'ebá. Tanba Amu Belo hetan fiar ne'ebé mak sai bispu, ne'e mós la'ós buat baibain ida, maibé hetan fiar mós husi Vatikanu. Tanba haree Amu Belo ninian kontribuisaun, Amu Belo ninian vida, hala'o vida relijiozu iha Timor-Leste, no mós iha mundu. Ne'e tuir Vatikanu ninian haree katak Amu Belo mós nu'udar ema ne'ebé maka fó an duni hala'o vida relijiozu, tanba ne'e maka foti sai amu bispu iha. Bainhira, depois de Amu Belo simu knaar sai nu'udar padre, Foin halo tinan rua, Amu Belo mós hetan knaar ida sai Amu Bispu. Ida-ne'e maka, tanba ne'e maka, ho problema ida-ne'e maka iha ne'e iha ita-nia reprezentante povu husi Parlamentu Nasionál mós kestiona problema ida-ne'e. Ne'ebé husu ba sarani katóliku mantein fó solidariedade, reza hodi nune'e para bele kazu ida-ne'e bele hakotu lalais. I nune'e mós ho problema ida-ne'e, loloos ne'e, média sira ne'ebé maka foti hanesan ohin ha'u dehan, média rua ne'ebé, média estranjeiru ne'ebé maka foti kestaun ida-ne'e presiza Amu Belo nia lian atu nune'e bele esplika konteúdu ka bele esplika buat sira-ne'e. Se ita foti notísia ida ne'ebé maka hanesan sai, hanesan provokativu de'it, isu de'it la iha balansu, ne'e ita tenke presiza haree situasaun ne'e. Ne'e duni. I presiza mós Igreja Katólika Timor-Leste tenke tau atensaun ba ida-ne'e, oinsá maka bele haree konteúdu ida-ne'e, ba Igreja Katólika ninia haree atu hodi nune'e ba labele hamosu problema ida ba beibeik hodi prejudika ita-nia na'i-lulik Amu Bispu Belo ne'ebé maka agora daudaun hala'o nia knaar iha estranjeiru ne'ebá. Ida-ne'e maka ohin ita foti kestaun ida-ne'e atu nune'e fó hanoin ba sosiedade, fó hanoin ba sarani tomak iha Timor laran tomak, liuliu igreja tenke karik saida loke an para hodi haree mós ba kestaun ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé importante loos ba iha programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua fila fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka loron ohin STL publika iha loron kuarta, tanba ne'e, hanesan baibain, publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. I no mós informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk, i tanbasá maka redasaun deside ona ho informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk maka ho nia títulu Timor la Fiar no Timoroan. Di'ak, iha pájina primeiru, iha ne'e iha notísia lima. Notísia primeiru maka, ne'ebé sai headline maka, Timor la Fiar, Timoroan. I notísia tuirmai, subsídiu universál aumenta gastus. I notísia tuirmai, médiku espesialista prontu kombate dengue. I notísia seluk kona-ba kultura hamihis ekonomia família. Ida seluk maka PM husu, Primeiru-Ministru husu bee Timor-Leste garante bee moos ba komunidade. Iha notísia lima ne'e, ita foti ke notísia ne'ebé maka sai headline ba ohin loron maka Timor la Fiar, Timoroan. Ida-ne'e statement ida-ne'e mai husi akademista sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, José Magno da Costa. Iha ne'e nia dehan katak, intelektuál sira oan dehan katak Timor la Fiar, Timoroan, tanba saida? Tanba ho problema ne'ebé maka agora daudaun mosu iha Timor-Leste, liuliu iha parte governu, iha ne'ebá Timor-Leste ukun an halo tinan 20 ona. Maibé iha instituisaun barak, instituisaun barak, liuliu instituisaun governu, fiar liu, fó fiar liu ba ema estranjeiru maka sai asesores. Kestaun ida-ne'e maka sai hanesan akademista sira ninia preokupasaun. Se Timor-Leste ukun an tinan ba 20 ona maka ita mantein nafatin ema estranjeiru, maluk sira sidadaun estranjeiru, ita la'ós dehan be saida, maibé ne'e signifika katak ita la fiar ita-nia an. Bainhira maka ita bele la'o mesak? Se loron tinan ba tinan governu estraga osan, liuhusi Ministériu Edukasaun, halo bolseirus, loke bolseirus timoroan ba eskola. Husi instituisaun governu rasik dala ruma fó tempu ba timoroan sira ne'ebé maka iha ba eskola, aumenta ninia kapasidade rekursus umanus, maibé realidade fila mai dala ruma sira la hetan fatin. Se ita governu hanoin hanesan tanba saida maka, tanba sá maka tenke gasta osan para atu ema ba eskola, depois de hetan tiha rekursu ne'ebé maka di'ak, fila mai ita abandona, fila mai ita husik, ita buka fali ema estranjeiru, maluk sira estranjeiru maka mai nafatin kaer, sai hanesan asesór. Bainhira loos maka ita fiar ita-nia an. Se ida-ne'e maka ba oin nafatin, ne'e signifika ita só ke gasta de'it osan para atu halo timoroan sira ba eskola, fila mai, la hetan fatin, entaun sira sente sira-nia an triste, tanba sira la hetan fatin. Tuir loloos, ita ukun an tinan 20 ona ne'e, iha ona posibilidade ona ba ita para ita fó fiar ba ita timoroan rasik, uluk dehan sá, mate ka moris ukun rasik an, ukun rasik, kaer metin kuda tali ukun rasik an. Kaer metin ne'e signifika katak ita la'ós kaer metin kuda tali ukun rasik an, depois de ukun rasik an tiha, ikus fali mai, buat ki'ik boot ita tenke dehan presiza asesores, asesores, asesores husi liur. Maibé ita la hatene katak, haluhan tiha katak, iha timoroan mós ema barak balu agora hasai diploma doutoradu, iha nasaun boboot, iha Amérika, iha Austrália, iha ne'ebé-ne'ebé, maibé realidade ida-ne'e. Ida-ne'e mak sai kestaun ida ba akademista sira, i parte ida mós ida-ne'e hanesan parte ida katak haklot timoroan sira ne'ebé maka hetan kursu boboot ninian fatin atu bele be hatudu sira-nian matenek iha rai doben, liuliu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e, ita foti timoroan la fiar Timor, la fiar timoroan ne'e, ida-ne'e mak ita foti kestaun ida-ne'e para atu nune'e fó hanoin ba instituisaun hotu-hotu presiza haree kestaun ida-ne'e. Tanba tempu ona para ita atu uza ita-nia rekursus umanus ne'ebé mak iha Timor laran tomak. Tanba durante ne'e ita ko'alia buat ida, buat ida pasti kan dehan hateten katak, oh, Timor-Leste rekursus umanus sei falta. Maibé realidade timoroan barak maka ba eskola iha rai-liur. I ida fali, dala ruma husi parte governu haruka ema ne'e ba tiha eskola, gastu osan ba haruka ba tiha, aumenta ninia rekursu, aumenta ninia rekursu, fila mai sira-nia fatin la iha. Tanba saida maka ita bele halo, tanba saida maka gasta osan para sira? Se tuir loloos kuandu gasta osan ba ona, fila mai sira tenke iha fatin. Tanba sira ba aprende buat barak, atu bele mai implementa iha rai doben ida-ne'e. La'ós, depois de sira, governu gasta tiha osan, sira fila mai, fatin la iha, haklilik pasta, la'o bá, la'o mai, la'o bá, la'o mai, hanesan tiha fali ema ne'ebé maka sein koñesimentu ba edukasaun. Ida-ne'e maka ita ohin foti kestaun ida-ne'e para sai hanesan títulu ne'ebé para atu fó hanoin ba governu, fó oinsá para haree ba oin, haree para atu bele hadi'a problema kestaun sira ne'ebé maka agora daudaun akontese iha Timor. Obrigadu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka iha pájina dahuluk nian, importante loos. I no mós hanesan ohin ko'alia ona katak informasaun sira seluk iha pájina dahuluk nian ne'e, karik maluk sira bele iha tempu mós bele hola rasik jornál STL iha dalan-dalan, nune'e bele lee rasik informasaun ne'ebé maka ohin publika ona iha pájina dahuluk nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos. Hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik maka labele hasai liafuan rasismu. Ida-ne'e tanba sá maka redasaun deside ona, di'ak, ho títulu ida-ne'e maka sai hanesan headline? Di'ak, ohin iha pájina segundu mós iha notísia lima. Sin. Notísia lima, notísia primeiru maka hanesan ita ohin foin lee ona katak labele hasai liafuan rasismu. Ida-ne'e maka sai notísia headline. I tuirmai, notísia tuirmai, votu pezar ba Chapecoense. Tuirmai foti dadus husi uma lisan. I notísia tuirmai aprezenta esbosu reajustamentu PED ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ida-ne'e maka notísia ne'ebé maka ohin ita foti liu kona-ba labele hasai liafuan rasismu. Ida-ne'e statement ne'ebé maka mai husi membru Parlamentu Nasionál husi bankada Partidu Demokrátiku, António da Conceição, ko'alia kona-ba, kestiona kona-ba iha sosiedade sivíl sira ninia dala ruma balu ko'alia kona-ba halai liu ba liafuan Xina ho malae. Tanba ne'e maka ohin iha ne'e, ita foti kestaun ida-ne'e husi membru parlamentu sira ninian preokupasaun. Loos duni katak, hanesan ohin ita dehan, liafuan sira-ne'e mosu dala ruma mós la sees husi buat ne'ebé maka ohin iha pájina 1 ko'alia kona-ba Timor la fiar timoroan. Tanba ne'e maka dala ruma halo sosiedade sivíl sira sente nervozu tanba sira bele ko'alia buat sira hanesan ne'e. Realidade katak agora daudaun akontese buat ne'ebé maka akontese iha Timor-Leste, maka hanesan ohin ita dehan. Iha instituisaun barak maka uza asesores mai husi rai-liur, iha hanesan daudaun iha Parlamentu Nasionál, asesores rai-liur ne'e barak liu duké asesores timoroan. Loos. Tanba situasaun ida-ne'e maka provoka sosiedade sivíl. Além de provoka sosiedade sivíl, provoka mós populasaun sira mós sente triste. Tanba saida maka to'o ohin loron buat sira-ne'e mosu hanesan ne'e. Tuir loloos problema sira hanesan ne'e iha parlamentu, iha governu, iha ona tempu ona para atu haree. Haree i hadi'a hodi nune'e para labele hamosu liafuan sira hanesan ne'e hodi prejudika dezenvolvimentu iha rai-laran. Tanba ne'e maka ohin ne'e, husi membru Parlamentu Nasionál liuliu Señór Deputadu António da Conceição fó hanoin ba sosiedade sivíl sira atu labele hasai liafuan sira hanesan ne'e, tanba ita adopta, saida? Ita Timor ne'e, ita opta dokumentus fraternidade umanu. Nah, ida-ne'e maka deputada fó hanoin para atu ba oin labele hamosu liafuan sira hanesan ne'e. Maibé, mak ne'e, parte governu, parte parlamentu mós haree, tanba Timor kada tinan empregu aumenta ba beibeik. Se kada tinan aumenta ba beibeik, sira la iha, sira empregu sira-ne'e aumenta, sira la'ós tan sira-nia rekursu la iha, maibé sira rekursu balu hetan doutoradu, maibé sira labele hetan fatin tanba kestaun sira. Maka hanesan ita ohin dehan se asesores ba buat instituisaun ki'ikoan ida mós, mas se estranjeiru, com certeza taka dalan ba timoroan atu bele hetan fatin para sira espresa sira-nia matenek ne'ebé mak sira lakon osan, dala ruma mós hanesan ohin dehan governu lakon osan, sira bá eskola, bolsa estudus, fila mai, maibé realidade maka sira mak ne'e. Tanba ne'e maka ida-ne'e mós presiza tau atensaun. Obrigadu. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, iha ne'e mai notísia tolu. I no mós notísia ne'ebé maka sai headline ba iha pájina datoluk maka Han tiha batar, feen ko'alia, la'en baku. Loos duni, ohin iha pájina 3, iha notísia tolu. Hanesan ida maka han tiha batar, feen ko'alia, la'en baku. I notísia tuirmai, komunidade barak seidauk asesu bee moos. Notísia seluk, polísia prontu asegura Dili Internasionál Maratona. Iha ne'e, ohin ita foti títulu boboot kona-ba han tiha batar, feen ko'alia, la'en baku, ne'e tanba saida? Tuir faktus ne'ebé fó sai husi, faktus ne'ebé maka husi fó sai tribunál ka mai husi vítima, vítima MT nu'udar feen. Iha akontese iha Tasitolu, iha tempu ne'ebá, bainhira feen iha uma, te'in batar atu han para hodi fó susu ba labarik. Maibé, bainhira nia katuas-oan arguidu ho naran inisiál ASB fila husi servisu fatin, han tiha, tanba ne'e maka nia kaben sente la di'ak tanba nia kaben hirus ko'alia, ikus mai arguidu ASB la'ós responde ho liafuan ka, la'ós buka solusaun para atu rezolve, hadi'a, maibé rezolve ho ai-pedasu. Tanba ne'e ho problema sira hanesan ne'e maka prejudika vítima, vítima sente baku, rezulta vítima hetan bubu, no mós iha isin-lolon parte balu maka liman ka saida, iha naksalak maibé, iha de'it, iha ne'e, iha tribunál hatete katak, iha ne'e dehan katak naksalak maibé, naksalak husi parte ne'ebé, la hatene maibé. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, arguidu nia kaben, lezada MT lori keixa ba polísia i to'o tribunál. Ida-ne'e maka ohin ita foti ne'e, maibé iha tribunál deside katak sansaun ne'ebé maka, pena ne'ebé maka fó ba arguidu, maka multa, hetan multa. Tanba razaun arguidu ohin primeira vez tama iha tribunál, hasoru tribunál, atu hasoru justisa, i tuirmai arguidu deklara loloos ninia hahalok ne'ebé mak nia halo hasoru nia kaben, señora lezada MT, ida-ne'e maka tribunál tetu katak nia foin primeira vez iha mai tribunál i arguidu mós deklara loloos ninian hahalok, tanba ne'e maka parte tribunál foti medidas fó sansaun pena ka laiha, maibé fó sansaun multa ba arguidu. Tanba depois de kazu ne'e akontese, arguidu ho lezada liu tiha semana ida di'ak fali ona, sira hamutuk fila fali, nu'udar iha uma-kain, tanba ne'e maka ohin ita foti ne'e, atu hatudu katak iha pájina 3 ohin ita ne'e, iha kona-ba han tiha batar, feen ko'alia la'en baku. Tuir loloos la'en hatene katak buat sira hanesan ne'e presiza buka solusaun ne'ebé maka di'ak para atu rezolve, la'ós para rezolve ho violénsia doméstika. Ida-ne'e maka ohin. Loos, di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka publika importante loos, iha informasaun lima. I no mós informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina haat ne'e maka, ho nia títulu Estudante EBC Manleuana preparadu tuir ezame nasionál. Di'ak, iha pájina haat mós, edisaun STL ohin mós, iha ne'e, iha no hanesan baibain, iha notísia lima. Sin. Iha notísia lima mak iha ne'e. Notísia primeiru mak sai headline maka estudante EBC Manleuana preparadu tuir ezame nasionál. I notísia tuirmai iha títulu Tenke Kadi Beibeik Fiar ba Maromak. Notísia seluk motiva estudante tenke lee barak. I notísia seluk mós kona-ba sira-nia naran estudante finalista UNPAZ. Sira-nia naran sei haruka ba MSSK. I notísia ikus mós ANC no APNIC fasilita formasaun ba tékniku sira. Iha notísia ne'e, iha pájina ida-ne'e, ohin ita foti títulu kona-ba estudante EBC Manleuana preparadu tuir ezame, tanbasá? Ida-ne'e ita hatudu, fó hanoin ba estudante sira katak iha tempu badak, iha fulan ida-ne'e nia laran, data la hatene, maibé tuir kalendáriu, tuir informasaun katak iha fulan ida-ne'e nia laran, Timor-Leste, Repúblika Demokrátika Timor-Leste liuhusi Ministériu Edukasaun sei realiza ezame nasionál. sei realiza ezame nasionál. Entaun, tanba ne'e maka iha ne'e ne'e iha estudante husi Eskola Báziku Sentrál Manleuana hamutuk 316, prontu ona, sira preparadu ona tuir ezame nasionál iha anu letivu 2022. Hanesan hato'o husi Diretór EBC Manleuana, Domingos Araújo. Feliciano. Feliciano Domingos Araújo. Sin, sin. Iha Manleuana ba jornalista, ne'ebé, maske nune'e durante sira komesa ona prepara an para atu oinsá, iha eskola rasik mós komesa ona prepara an, atu buka oinsá para prepara estudante sira, hodi liuliu ba estudante sira ne'ebé maka saida, prepara an para atu tuir ezame nasionál. Ida-ne'e maka ohin foti ida-ne'e para fó hanoin katak ne'e la'ós dehan Manleuana, maibé ida-ne'e konteúdu ida-ne'e katak iha Timor laran tempu badak sei liuliu ba estudante sira sei tuir ezame nasionál. Sira, loos. Di'ak, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima, pájina saúde nian. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos. Hodi sai hanesan headline ba iha pájina dalima, pájina saúde, maka Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál diskute proposta Ospitál Malázia. Di'ak, iha ne'e mós iha pájina segundu, ohin ita iha notísia rua. Sin. Maka Ministra Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál diskute proposta Ospitál Malázia. Ida fali maka Parlamentu Nasionál preokupa ho estok ai-moruk. Loos duni katak iha ne'e iha Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál halo diskusaun kona-ba proposta husi Ospitál Malázia hodi halo memorandum ruma ba tanba veteranus barak bá halo tratamentu iha nasaun ne'ebá. Ne'e tanba ita foti kestaun ida-ne'e tanba iha governu Timor-Leste liuhusi oitavu governu, liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun halo, hakarak halo akordu ho ospitál ida-ne'ebá tanba iha durante iha veteranus, ita-nia veteranus barak maka halo tratamentu sai ba liur. Tantu ba Malázia, balu ba Singapura, balu ba Indonézia, i dala ruma mós ba nasaun sira seluk, inklui Austrália. Tanba ne'e mak presiza atu nu'udar nasaun ida, ita hakarak oinsá para servisu hamutuk ne'e liuliu ba parte saúde la'o di'ak para ema simu ita-nian pasiente ruma, liuliu ba veteranu sira ke atu bá halo tratamentu iha ne'ebá, presiza mós halo akordu ne'ebé, akordu ruma. Hodi nune'e para liuhusi akordu ida-ne'e bele entre nasaun rua, bele servisu hamutuk, oinsá maka husi governu Malázia bele simu, liuhusi Ministériu Saúde bele simu ita-nian pasiente, liuliu veteranu sira ne'ebé maka hetan oportunidade atu bá halo tratamentu sira-nia saúde iha rai-liur. Tanba ne'e maka husi ne'e halo ida-ne'e para atu hametin liután relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia. Di'ak, maluk sira, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ekonomia, maka internet lentu uza númeru telemóvel liu populasaun. Loos duni, ohin mós iha pájina neen, pájina ekonomia, iha ne'e iha notísia rua. Ida maka internet lenut uza númeru telemóvel liu populasaun. I títulu ida seluk maka komemora loron munisipál suku Madohi loke feiras. Durante ne'e iha Timor-Leste kona-ba problema internet la'ós foin, mas kuaze iha fulan ida liubá, iha setembru nia laran, ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik kestiona problema internet. Iha tempu ne'ebá, Primeiru-Ministru dehan katak telemóvel, pulsa ka saida iha Timor ne'e karun la halimar, bainhira foin mak ita loke ibun, seidauk ko'alia liafuan ruma, osan mou tiha ona. I depois internet la'o lenut la halimar. Problema ida-ne'e mak to'o agora ohin loron sei mosu, bainhira problema ida-ne'e foti husi sosiedade sivíl i tantu husi governu rasik. Entaun, iha ne'e ohin ita hetan responde husi parte Diretór Jerál Ministériu Transporte. Diretór Jerál Ministériu Transporte. Komunikasaun. Komunikasaun, ko'alia kona-ba tanba internet lenut ne'e tanba ho problema telemóvel liu populasaun. Ita la hatene katak parte governu, parte ministériu ninian ukuran ka, ninian peskiza oinsá mak bele ko'alia, maka katak telemóvel liu populasaun, númeru telemóvel liu populasaun. Ha'u hanoin, ita haree Timor-Leste, sidadaun Timor-Leste, ohin loron, ita bele dehan seidauk ema ne'ebé maka uza telemóvel, dala ruma seidauk to'o juta ida. Realidade iha foho, katuas sira, ferik sira, la lori telefone. Sira dala ruma lori telefone mós, sira uza tuir buat ne'ebé mak importante. Sira la'ós hanesan foin-sa'e sira para atu ohin kaer to'o kalan. Lae, sira presiza mak foin. Ida la iha, barak mak la iha. Agora, se statement ida-ne'e hatete hanesan ne'e, oinsá maka rede internet ne'e la'o di'ak iha Timor-Leste. Se parte governu rasik maka hatete, rekoñese katak Primeiru-Ministru hatete, uluk fulan ida liubá, Primeiru-Ministru hatete katak neluk, internet neluk, lenut i karun, agora tuir fali mai Ministru Transporte Komunikasaun hatete katak tanba ema uza númeru telefone maka barak liu. Loos maka ida-ne'ebé? Ita hatene katak Timor-Leste, kuaze Timor-Leste, populasaun Timor-Leste barak mak sei la uza telefone. Ne'ebé tuir loloos ne'e buat sira hanesan ne'e presiza mós halo peskiza. Depois maka ita bele ko'alia kona-ba problema ida-ne'e. Internet, realidade, ema sosa pulsa, maibé internet ne'e luta. Tanba ne'e mak ita ohin foti kestaun ida-ne'e, atu nune'e fó hanoin katak presiza tau atensaun ba liña internet, nune'e mós rede internet ka, nune'e mós ba telemóvel, pulsa ne'ebé maka komunidade sosa ba daudaun. Maibé sosa, realidade maka ninian lala'ok mak hanesan ne'e. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka CJD husu jogadór sub-16 labele lakon vontade. Loos, iha ne'e ita ohin iha ita-nian pájina ida-ne'e, pájina ba notísia lokál maka ida. Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu husu jogadores sub-16 labele lakon vontade. Tanba sá? Tanba sekretáriu sei husu hanesan ne'e tanba iha konteúdu notísia ne'ebé maka iha ne'e tuir planu, ita-nia jogadores sub-16 partisipa kualifikasaun ASEAN futeból. Iha, maibé realidade, iha fallansu uitoan, problema tanba tiket karun, tanba ne'e maka iha ne'e mosu problema, dala ruma ita-nian be empata be ita-nian jogadores la bá. Maibé, Parte governu liuhusi ministériu, Sekretáriu Estadu Juventude Desportu nafatin korajen joven sira, liuliu jogadór sira, labele lakon vontade, mantein nafatin, tanba sei tempu sei iha, para tempu sei naruk, para Timor-Leste sei bele partisipa fali dala ruma iha eventu seluk. Ne'e maka Sekretáriu Estadu Señór Abrão Saldanha fó hanoin, fó korajen ba joven sira, liuliu ba ekipa jogadór sub-16, nafatin labele lakon vontade, maibé buka nafatin para atu oinsá to'o tempu ruma sei bele tuir fali iha eventu seluk. Di'ak, maluk sira, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dawalu, pájina Bahasa nian. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante, maka ho nia títulu ATICBOT KBRI Dili sosialisasi beasiswa pendidikan tinggi di Ermera. Ha'u kontinua kedas ba iha pájina sia nian, pájina opiniaun, ne'ebé maka ohin ita hakat liu ona. Nune'e ita hakat kedas ba iha pájina 10, pájina jerál nian. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante mós, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka konsidera statement MNEK lia falsu. Loos duni, iha ita-nia statement ohin ne'e, iha pájina 10 ko'alia konsidera statement MNEK lia falsu. Iha ne'e, informasaun ida-ne'e mai husi eis-konsul jerál Timor-Leste iha Sydney, Austrália, Luciano Valente da Conceição. Nia hato'o liafuan ne'e iha tribunál, kona-ba kestiona kona-ba statement ne'ebé maka mai husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Adaljiza Magno, ne'ebé maka hateten katak osan husi Dili labele transfer ba Austrália, tanba konsultan jerál TL troka ka troka bankária. Ida-ne'e maka husi parte konsul jerál ne'ebé maka sente statement ne'e prejudika ba nia, nia halo deklarasaun, nia hato'o ba hatama prosesu ba tribunál, hodi hatete katak kona-ba númeru konta bankária ka buat ida-ne'e nasaun nian, diplomata sira la iha direitu para atu troka. Ne'e só husi governu, liuhusi ministériu, se la sala dehan liuhusi Ministériu Finansas. Tanba ne'e maka diplomata ne'e sente la saida, diplomata ne'e hato'o, hatama proposta ba tribunál hodi haree loloos oinsá maka problema ne'e, atu nune'e bele hadi'a problema ne'e, i presiza mós ministériu, ministra bele halo statement ne'ebé maka kle'an liután. Maibé antes notísia ne'e tun, ita-nia jornalista koko atu konfirma ba Ministra Negósiu Estranjeiru, maibé liuhusi média ne'e Ministra Negósiu Estranjeiru hatete katak ministra oras ne'e daudaun sei iha hala'o servisu iha rai-liur iha Japaun, tanba ne'e maka la konsege, antes notísia ne'e tun, la konsege konfirma ba ministra iha tempu ne'ebá. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun, iha ne'e mós informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu Orsamentu Retifikativu tinan 2022 foin ezekuta 34%, i segundu notísia maka la'en baku feen i tribunál aplika pena multa. Terseiru notísia maka polísia la tolera kriminozu iha kapitál Dili. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 12, pájina ikus liu maka pájina figura. Di'ak, tanba ne'e ba edisaun loron ohin nian, STL publika biodata ka esperiénsia no mós prosesu susesu nian, iha ho naran Nicodemus Mendonça. Hanesan baibain STL iha ninia artigu ida iha pájina ikus sempre kona-ba figura. Kona-ba ne'e, Tanba ne'e mak ohin loron ida-ne'e iha edisaun STL ohin nian foti figura ne'ebé mak kona-ba membru F-FDTL ida, ho naran Nicodemus Mendonça. Nicodemus Mendonça moris iha suku Faturasa, postu administrativu Remexio, munisípiu Aileu, iha dia 5 de dezembro 1997. 75. Eh? 97, sin, 1997. Maka, tanba hanesan ohin, iha ne'e, iha títulu ne'e, Nicodemus nia hatete katak nia iha mehi luta ba nasaun sai realidade. Tanba ne'e katak, bainhira iha nia vida moris, nia iha ona mehi ida katak nia sei buka, nia sei sai nu'udar membru militár ka F-FDTL ne'ebé maka iha tanba ne'e maka realidade nia sai duni. Realidade mehi sai duni. Ita ema kuandu iha ona mehi, tenke duni tuir, tenke duni tuir. Sin. Espera katak ho ninian servisu ne'e bele la'o ba oin nafatin, nafatin mantein lori F-FDTL, Forsa Defeza Timor-Leste, sai forsa ne'ebé maka dignu, forsa ne'ebé maka di'ak iha, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para ita hatudu katak buat ida dehan mehi ne'e realidade duni, hanesan Nicodemus ninian, nia iha antes ne'e nia iha duni mehi duni, ikus mai sai duni mehi, sai duni realidade, ohin loron ne'e sai duni membru F-FDTL. Obrigadu. Obrigada, Moji. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.